Dion, kamu ngapain? Aku mau beli es itu. Dion, ayolah, nggak usah ladenin itu. Kamu traktir aku aja. Dion, kok kamu minum es nanti batuk loh kata mama kamu. Iya Lili, nggak apa-apa kok, asal dia nggak lihat. Ya udah deh, terserah kamu aja. Asik, ngam-ngamnya, ngam-ngam. Aduh, beli sayur, ikan, apalagi ya. Dion,